Colloquium nonum, personae, Conradus, Daniel, Conradus. Repetamus nomina quotidiana, ut certius redamus ea praeceptori. Daniel. Bene manes, praito mihi hesterna. Conradus. Dic latine en ae. Daniel. Oculus. Conradus. The right eye. Oculus dexter. The left eye. Oculus sinister. Both eyes. Ambo oculi. Conradus. Probetenes. Daniel. Nunc audian recte solus dicam. Conradus. Aga, audio. Daniel. En ae, Conradus, ei debes enumerar in digitis, ut docet praeceptor. Daniel. Quid prodest istud? Conradus. Ad memoriam juvandam. Daniel. Quid auxibi vult? Conradus. Non audisti multoties. Daniel. Ego sum obliviosus, quid agerem? Conradus. Esto diligentior ad ea retinenda quae perceperis. Daniel. Ah, quod me fideliter manes per gratum facis. Conradus. Age, ad rem redii. Daniel. An eye, oculus. The right eye, oculus dexter. The left eye, oculus sinister. Both eyes, ambo oculi. Conradus. Quam recte omnia dixisti. Daniel. Repetamus etiam odierna. Conradus. Placet, a tu vicissim praito mihi. Daniel. Effend. Conradus. Manus. The right hand. Manus dextra. The left hand. Manus sinistra. Both hands. Ambae manus. Daniel. Restat ut solus dicas. Conradus. Effend. Manus. The right hand. Manus dextra. The left hand. Manus sinistra. Both hands, ambae manus. Daniel. O, si tam bene dic remus coram praeceptore. Conradus. Quid obstat? Daniel. Quia timemus? Conradus. Et tamen errata nostra satis humaniter corrigit. Daniel. A nescio quid occibi velit, ego semper sum timidus in principio. Conradus. A istud est quod ammodo natural omnibus, ut audivimus ex praeceptore. Daniel. Nunc repetendu esset latine et anglice, sed praeceptorem venientem video. Conradus. Ah, ingrediamur.